Nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda koma payamba na imiso yake mitengo ya chimanga pa msika mdziko muno yakhala ikutsika pakatipa chinthu chimene chakhumudwitsa ena mwa alimi. Malawi ena akuoneka kuti sakukhutirabe ndi mmene zikuyendera zinthu mdziko muno pa nkhani ya zachuma. Mu nkhani za masewero ena mwa matimu amene adakumana mu mpikisano wa Airtel Top 8 kumathero a sabata yangothayi akumananso kuma mu ligi ya FDH Bank. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tentikhayi limodzi. Mitengo ya chimanga pa msika mdziko muno yakhala ikutsika pakatipa chinthu chimene chakhumudwitsa ena mwa alimi. Malinga ndi ripoti la International Food Policy Research Institute, mitengo iyi yatsika ndi 29 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Ailo yati izi ndi malinga ndikuti alimi ambiri anakolola bwino komanso chimanga chimene dziko lino lakhala likuyitanitsa kuchokera ku mayiko a Zambia ndi Mozambique. Makloid Chilangiza walemba ripoti lomwe awerenga ndi Feston Malekezo. kwacha pa kilogramu mene chinalili mwezi wa Juni chaka cha 2025. Kafukufukuyu akuonesa kuti chimangachi chatsika motere kamba kuti madera ena makamaka ku chigawo chakumpoto akadakulolabe komanso kuti anthu akugulabe chimanga kuchoka m'mayiko monga a Mozambique komanso Zambia. Ngakhale kutsikaku kukondweretsa ogula, bungwe la zakafukufuku laonanso kuti chimangachi nchotsika kwambiri kuyerekeza ndi mtengo umene boma linakhazikitsa wa 900 kwacha pa kilogramu. Poyankhulapo mkulu wa Grain Traders Association of Malawi, Mai Grace Michiga, ati kusowa kwa misika yodalirika komanso chiletso cha boma choti anthu asagulitse chimanga kunja kwa dziko lino nkomwe kukolezera kuti chimanga chikhale chotsika modere. Pempho lathu kuti mwina msika ulongosoka akanavomereza kuti asayike export ban yayi atsegule so that pakhale mpikisano kwa anthu ogula chimanga koma mmene ateremu apha mpikisano chifukwa ndi kuti chimanga chikuchuluka chikulowa koma sikuti chikuchuluka kuti kumalawi kuti ndi chimanga chambiri pokhapokha tatitsimikizira kuti tili ndi chimanga chokwanira tili ndi chimanga chambiri komanso ngati tili ndi chimanga chambiri palibe kuchoyikira export ban. Poyankhulapo a Felix Jumbe ati chimanga chikumabwerabe kuchoka m'mayiko a Zambia komanso Mozambique kamba kuti alimi kumeneku amalima motsikira ku mtengo poyerekeza ndi kuno kwathu ku Malawi. Nzoona ndi chimanga chambiri chikuchoka ku Mozambique, china ku Tanzania, chinanso chikuchoka ku Zambia. Chifukwa chakuti ku Zambia apanga programu yonoti pofika 2030 afuna iwo azidzachita produce chimanga choposa 10 million metric tons. Iwo pakali pano afika kali pa 5 million metric tons. Pakadali pano mkulu wa SODEV bungwe limene ndi la Livingstone Synod, Ken Sakala apempha boma kuti lilike ndalama zambiri ku bungwe la ADMAC kuti likwaniritse kugula chimanga chokwanira kwa alimi. Kutsika kwa mitengo uku kuyika pa chiopsezo alimi amene analima chimanga pa mitengo yodula kamba kakukwera kwa zipangizo za ulimi monga fetereza. Kafukufuku kwathu akuonetsa kuti pakadali pano mtengo wa fetereza uli pakati pa 180,000 kwacha pa thumba limodzi lolemera makilogramu 50. Posachedwapa bungwe la World Bank linati pali chiyembekezo kuti mtengo wa fetereza ukhale ukukwerera kamba ka nkhondo ndi zinthu zina zimene zikuchitika pa dziko lapansi. Koma kuti alimi akuyendera bwanji nkhani tinayankhula nawo motere. Kusokoneza chifukwa chokuti iwo alimi akugulisa chifukwa mtengo wa fertilizer uli high kwambiri. Zikhoza kusokoneza chifukwa mulimi akugulisa mochipa kwambiri pomwe ADMAC ifuna igule pa mtengo wa 45 and alimi akugulisa pa mtengo osika and mwina akugulisa 600 per kg. Zikhoza kukhala zosokonekera kuti boma litachitapo kanthu kuti nthawi imene yogulisa chimanga alimiyi mulimi agulise mokwera poyerekeza ndi fertilizer amene wakwerera. Mulimi akazafuna kuti azalimenso mbewu zija azakhala ofowoka iye sanapasidwe encourage ndi boma komanso ndi mavenda. Ndiye chifukwa chimene chocho ineyo ndili wodandaula kwambiri kuti dziko lathu silingapite pasogolo. Ineyo ndikupempha kuboma monga ngati parliament muli anthu ambiri anzeru amene ali oganiza anthu osiyanasiyana. Chifukwa chimenecho anthu aja amaphika budget ya dziko lonse la Malawi kuti athe kugula mbewu kwa alimi. Ndiye chifukwa chimenecho
pamapezeka kuti amatulusa mfundo zokuti alimi amakhozanso kumalowa pa mavuto. Mbewu kubwera kwa fertilizer, zipangizo zogulira za ulimi zimakhala zokwera kwambiri, kumapeto kwake mbewu zija amagula mochipa. Moti budget akamayipanga iwo aja anayenera azikhala ndi kuti pamene ayipanga budget azizwa kuti ndi chakudya cha muziko lonse la Malawi lino komanso china tigulisa, ndiye kuti akanenera kumapanga pologalamu yokhazikika. Amalawi ena aoneka kuti sakukhalirabe ndi mmene zikuyendera zinthu mdziko muno pa nkhani ya zachuma. Iwo amayankhulapo pamene dziko lino lakwanitsa miyezi 9 mu ulamuliro wa chipani cha DPP. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Mwezi wa Septemba chaka chatha dziko lino lidayika pa mpando ulamuliro wina watsopano pamene chipani cha DPP chidalowa pa mpando. Koma chitalowa pa mpando chipanichi chidabweretsa mfundo zina zimene anthu ena akuona kuti zaphinjanso wa Malawi. Mwachitsanzo ulamuliro watsopanowu waonjezera mtengo wa mafuta a galimoto pamene akwera ndi kangapo konse kuchokera mwezi wa Okutobala, Januwale komanso Machi chaka chino, zimene zachititsa kuti mitengo ya katundu komanso maulendo ikwere. Komabe ngakhale mitengo ya mafuta yakhala ikukwera, kakwerero ka katundu pa nsika kakuoneka kuti sikadakwere kwambiri, pamene makamaka mitengo ya chakudya yakhala isakusintha kwambiri komanso pena kutsika, ngakhale kafukufuku akuonetsa kuti mitengo ya katundu wina ndi imene yakhala ikukwera. Ndipo pa nthawi boma lakhazikisanso misonkho ina pa katundu komanso pa ndalama za malipiro, chinthu chimene chachititsanso kuti malipiro a anthu ena atsike. Pothirirapo ndemanga, mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi limene limayang'anira kugula katundu mdziko muno, a John Kapito, ati akuona kuti Amalawi ambiri adakaphinjikabe. Zungoti tikangopereka ku ndalama, boma litenge ndalama zomwezonso likalipire ngongole. Ndi palibe chimene chikuona kuti chikuchitika pakati panopa. Ndi pakati panopa ma consumers amene akumva kuwawa ndi amene akumva kuwawa chifukwa cha mitengo imene ili yokwera. Inde mtengo wa chimanga munthu osika. Chimanga ndi chimodzi chimene chimakhala panthu kuti azidya. Kuchokera pamene dziko lino lidalandira ulamuliro watsopano, mitengonso ya zinthu zina monga chimanga ikuoneka kuti yatsika pamene pakadali pano malo ambiri thumba lolemera makilogalamu 50 la chimanga akumaligulisa pakati pa 45,000 kwacha ndi 40,000 kwacha, pamene mbuyomu mitengo yotere idali yokwera kwambiri. Koma kukwera kwa mafuta a galimoto, malinga ndi mkulu amene amayang'anira anthu okwera galimoto mdziko muno, Adoni Napuwa, akuona kuti kwaphinja anthu ambiri malinga ndi kuti mitengo yolipirira mabasi komanso minibasi idakwera kwambiri. Kaswiri pa nkhani za chuma mdziko muno, Happy Chirwa, nawonso adaloza chala boma ponena kuti mfundo zina zimene labweretsa komanso kukweza mitengo ya zinthu zina kwaphinjanso wa Malawi. Zipangizo za mitengo ya zaulimi zikunkana makwera, komanso zaulimi zimene sizi za chakudya zavuta kwambiri pa msika kuti anthu agulise apindule mmene angapangire. Ndi zinthu zimene zikhoza kukhala ndi vuto kwa bwezi la mbuyo Amalawi amene amafuna atapange zinthu zambiri. Nduna yoona za chuma a Joseph Mwanamveka pamene amapereka ndondomeko mmene dziko lino ligwirisire ntchito ndalama pakati pa chaka chino ndi chaka chammawa, adanena kuti ali ndi masomphenya kuti chuma cha dziko lino chikhala chikukwera pofika chaka chammawa. Oweruza milandu ku bwalo lalikulu ku Blantyre, Ruth Chinangwa, wati adzapitiriza pa 24 mwezi wa mawa kumva umboni pa mlandu okhuza makamaka milandu yokhuza kuphedwa kwa dotolo Victoria Bobe. Iwo anena izi atamaliza kumva gawo loyamba la milanduyo, pamene mboni zitatu za boma kuphatikizapo wa polisi a Christopher Pangeti zaperekera umboni ndi kufunsidwa mafunso. Lolemba oyimira mbali ya boma a Abdulimbe amayifunsa mafunso mboni yake yachitatu a Pangeti pofuna kuonetsetsa kuti umboni wake onse waperekedwa momveka bwino ndipo palibe zolakwika zilizonse. Koma ati mboni zina za boma ndi zokonzeka kubwera mwezi wa mawa. Daniel Zimba walemba ripoti. Patsikuli oyimira mbali ya boma a Abdul Limbi anayifunsitsa mboni yake yachitatu a Christopher Pangeti kuti atsimikizire mafunso ena amene mboni za oganiziridwa zinawafunsa m'bwaloli masiku apitawa. Malinga ndi Alimbi, izi zinali zofunikira kutero pofuna kuti umboni wa Apangeti, omwenso ndi mboni yayikulu kwambiri ya boma, usakhale ndi zolakwika zilizonse, moti Alimbi ati yakhutira ndi mmene gawo loyamba la milanduyi layendera. Timangoyang'ana madera amene akulimbikitsa mlandu wathu, ndiye ndife okhutira ndithu tagwira ntchito imeneyi mosangalala ndiponso tasangalala ndi mmene witness wathu
wapangira mwachidule pafunso limene ndionena kuti atafotokoza mbali yawo ndikufunsidwa mafunso ifenso taafunsa kuti tsopano akonza mmene iwo amafunika kuti afotokoze. Mwa zinthu zina apangeti atsimikiza kuti apolisi sanakakamize oganizidwa mu njira ina iliyonse kuti aulule kapena kuyankhula za mmene anachitira chiwembu malemu Dr. Bobe, koma kuti anthuwa anavomereza ndi kutsimikiza kuchokera pansi pa mitima yawo. Apangeti atsimikizanso kuti apolisi mdziko muno analumikizana ndi amzawo aku Mozambique kumene oganizidwa anaulula kuti anakabisako mfuti imene anagwiritsa ntchito pa chiwembucho. Koma iwo ati apolisi sanakwanitse kupita kumene kunabisidwa mfutiyo polingalira za chitetezo chawo komanso chitetezo cha oganiziridwa yemwe anawomba mfutiyo. Pa tsikulo apangeti anali ndi mwayi wofotokozera mayankho awo potengera kuti m'matsiku a m'mbuyomu mbali ya oganiziridwa simawapatsa mpata wofotokoza koma kuti adzingoyankha eya kapena ayi. Pamene tsopano mbali ya boma yakwanitsa kufotokoza mmene chiwembucho chinachitikira mu gawo loyamba, boma latsala ndi mboni zina kuphatikizapo dotolo yemwe anayeza mtembo wa malemu Dr. Bobe ndi apolisi amene anafunsa mafunso oganiziridwa awo atamangidwa. Pakadali pano bwalo lati lidzapitiriza mwezi wa mawa kumva umboni pa nkhaniyi koma oganiziridwa akadasungidwabe. Phungu ku nyumba ya malamulo wa dera lapakati mboma la Nkhotakota a Sylvester Yuba James wati akuyikira kuti boma likwanitsa kupereka ndalama za thumba la chitukuko la CDF. Phunguyo wati akuona kuti boma lisitse ndalama imene lidalonjeza kuti lipereka kudera lililonse la phungu kufika pa 3 billion kwacha. Iye adawonjezera kuti akuona kuti boma silikwanitsa lonjezo lake lopereka 5 billion kwacha kudera la phungu. Isaac Salima wafotokoza zambiri mulipotire. Pali nkhawa pamene boma sidaperekebe ndalama yokwana 5 billion kwacha pa dera lililonse la phungu ngati mmene lidalonjezera. Boma lidakweza ndalamayi kuchokera pa 220 million kwacha pa dera lililonse la phungu kufika pa 5 billion kwacha, ponena kuti kukwezako kuthandizira kuti ntchito za chitukuko ziyendesedwa bwino m'makhonsolo. Koma poyankhula pa programu ya kulinji pa wireless ya Times, Yuba James adati madera a phungu sadalandirebe ndalamayi ndipo iwo ali ndi chikayiko ngati boma lingakwanise kuperekadi ndalamayi pakadali pano. Iwo adali akuganiza kuti kudali kuyenerera kuti boma litsitse ndalamayi kufika pa 3 billion kwacha kuti mwina likhoza kukwanisa kupereka kudera lililonse la phungu. Kuona kwanga ndibona kali ntonse zimativuta ndimatawonjeza ziyosatheka kuona kali boma likanangobwera poyera kuti guys izinthu zisitikwanitsa mmene tinalonjezera, so we are to scale down mwina let's say to 3 billion ayambe kaliponse kamene kangapezekeko anthu ayamba landira kumene koko zimene zikuchitika zimapeto wake pezonera kuti phungu kapena anthu awerenga 5 years ya CDF koma ndalama imene ingadzabwere mwina itaya 2 or 3 years. Mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association Ahadrod Nkandawire adasimikizanso kuti makhonsolowa sadalandirebe ndalamayi ngati mmene adalonjezera. Iwo adati malinga ndi mmene adakonzera makhonsolowa amayenera kuti pa miyezi 3 iliyonse azilandira ndalama yosachepera 1 billion kwacha kuti chikamatha chaka akhale kuti alandira ndalama yokwana 5 billion kwacha mmene adalonjezeramu. Aphungu azipaniso boma akhala akuloza chala boma kamba kakuchedwa ka ndalamayi ponena kuti zikuchedwesanso ntchito za chitukuko mmene iwo adakonzera. Koma nduna za maboma ang'ono wakhala kunena kuti kuchedwaku ndi malinga ndi kuti akukonzanso zina zoyenerera pa ndondomekoyi. Nduna za maboma ang'ono a Ben Phiri ati akufuna kuti ndalamayi zitha kuoneka bwino zimene ikugwira ntchito komanso kalondolondo wake kotero kuti nkofunikira kuti asadayipereke akhale akukonza zoyenererazi. Tipitiriza kupasirani nkhani mukatha kuonera izi. With friends or alone, Moore's World of Sport lets him get in on the action, enjoying the game's build-up, the wins and the celebrations with a little extra thrill. Moore's World of Sport, the home of sports betting. Popitiriza nkhani mabungwe ya mboma la Karonga auza mabungwe ya mboma la Karonga auza boma kuti kumane nawo pa nkhani ya kuchedwa kwa ntchito yokonza msewu wa M1 kuchoka pa Chikweta kufikira ku Karonga. Iwo ati achita izi pasanafika pa 18 mwezi uno. Izi kutsatira kulephera kwa nduna ya zamtengatenga komanso akuluakulu ena aboma kupezeka pa msonkhano wokambirana za msewu pa 9 mwezi uno. Maklaudi Chitangiza walemba ripoti ili.
anavisha ati anthu pafupifupi 2 miliyoni aulumali ndi omwe akukumana ndi mavuto osiyanasiyana mdziko muno. Iwo ati pofuna kuthandizapo boma linapempha ndalama zokwana 5 biliyoni kuti boma liyike ku Disability Trust Fund, bungwe lomwe limathandiza anthu aulumali, koma bungwe lili linangolandira 2 biliyoni kwacha yokha, yomwe ati siyokwanira kufikira anthu onse. Mu budget yapitayi unduna wanga unapempha ndalama zokwana 5 biliyoni mu Disability Trust Fund, koma ndalama zimene boma linatipatsa ndi 2 biliyoni. Tikuthokoza poyambira tili napo. tipepeseka mpakulephera kupatsirani ripoti limenelo, koma nduna yaona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo. Marina Vija wati kusowekera kwa ndalama zothandizira anthu aulumali kukolezera mavuto omwe anthuwa amakumana nawo. Anavija alankhula izi pomwe amakhazikitsa msonkhano wa anthu aulumali am'mayiko a mu Africa mu mzinda wa Lilongwe. Ali kutsogolera msonkhanowo ndi bungwe la Fund for Nations. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Anavisha ati anthu pafupifupi 2 miliyoni aulumali ndi omwe akukumana ndi mavuto osiyanasiyana mdziko muno. Iwo ati pofuna kuthandizapo boma linapempha ndalama zokwana 5 biliyoni kuti boma liyike ku Disability Trust Fund, bungwe lomwe limathandiza anthu aulumali, koma bungwe lili linangolandira 2 biliyoni kwacha yokha, yomwe ati siyokwanira kufikira anthu onse. Mu budget yapitayi unduna wanga unapempha ndalama zokwana 5 biliyoni mu Disability Trust Fund, koma ndalama zimene boma linatipatsa ndi 2 biliyoni. Tikuthokoza poyambira tili napo, koma ndiyosakwanira. Choncho n'chifukwa chake tikupanga maubale amenewa, kulimbikitsa maubale amenewa mabungwe, mayiko ndi ena onse, kaya ndi machechi, kuti tonse tibwere pamodzi. Ndipo mkulu wa bungwe la Fund for Nation na Patience Nkandawire ati mkumanowu uthandizira kupeza njira zothandizira anthu aulumali makamaka ana achichepere. Udindo wathunso ndi wofalitsa uthenga woti ulumali si chitonzo, komanso ulumali utho ana ulumali amatho landira chithandizo akadali ang'ono. Chithandizo chimene chocho chimatho wathandizanso kuti akule moyenera, akhalenso anthu oziyimira paokha makomo mwawo kaya midzi yawo komanso ngati kumtundu wa Malawi. Mkumanowu ukuyembekezera kuyamba pa 14 ndipo anthu 300 ochokera m'mayiko a mu Africa akhala nawo pamwambowu, komanso anthu 500 aulumali mdziko muno akuyembekezera kupindula nawo. Bunge la Kosoma lati lipereka ndalama zoposa 1.5 billion kwacha mndondomeko ya Blank Media Levy kwa oyimba, olemba ndi opanga makanema zoyambira mwezi wa April chaka chatha mpaka mwezi wa March chaka chino. Pa ndalamayi yoposa 1 billion kwacha ikupita kwa oyimba, yoposa 259 million kwacha kwa opanga makanema, pomwe yoposa 519 million kwacha ikupita kwa olemba. Jimmy Yazama ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ofalitsa nkhani ku Kosoma a Catherine Mitungu Chiumya wati alusowa akuyembekezeka kuyamba kulandira ndalamazi lolemba pa 20 Julayi. Achiumya ati ndalamayi ndi ambiri poyerekeza ndi zaka zambuyomo zomwe ati zikutanthauza kuti aluso akuchilimika kwambiri. Iwo atinso zaluso zomwe zatsimikizika kuti zagwiritsidwa ntchito ndi zokhazo zomwe zikuyembekezeka kupindula mndondomekoyi. Kwa anthu oyimba tikugawa 1 billion chakuti kuposa 1 billion imeneyo. Kwa anthu
mafilimu tikugawa yoposera 259 million komanso kwa anthu amabuku tikugawa yoposera 519 million zomwe zili ndalama zambiri pakanali pano kwa anthu athu amene tikugawira kutengera ndi mmene zinalili mbuyomo even tikhale kuti tambogama lero tizikofesi kwathu kuno sitikuyembekezera kuti kufike munthu wina aliyense kutengera ndi mmene pano tikuyendera mwa technology tikuyeneranso kuti tidziyendanso momwemo kuti kutanthauza kunena kuti ndiye kuti anthu aliyense amene aneka materials awo alandira kumene anayikira materials awo. Pakadali pano mamembala a bungoli apemphedwa kuti atsate bwino ndondomeko zatsopano zolandirira ndalamayi ponena kuti bungweli silipereka pamanja. Matimu omwe achita zodabwitsa mu mpikisano wa Airtel Top 8 kumathero a sabata yangothayi akumananso koma muligi ya FDH Bank Premiership ku mathero a sabatayi. Praise Mike Majawa walemba ripoti ili. Loweruka lapitali ekhaya yatulutsa omwe atenga katswiri wa Airtel Top 8 IFCB Nyasa Big Bullets atawugonjetsa 7-6 kudzera pa mapenalty mu ndime ya quarter final. Matimu awiriwa akumananso la mulungu likudzale pa bola la mpira mu mzinda wa Blantyre koma mukhala mu FDH Premiership. Bullets ndi yachiwiri mu Premiership ndi mapoint 19 ikungosiyana ndi zigoli ndi Blue Eagles yomwe kutsogolera ligi ndi mapoint omwewa. Ekhaya ndi yachisanu ndi mapoint 15. Masewero ena omwe apereke chidwi ndi pakati pa Silver Strikers ndi Karonga United omwe akhale pa bola Silver mu mzinda wa Lilongwe. Karonga ndi yomwe yatulutsa Silver mu Airtel Top 8 itapambana ndi zigoli zitatu kwa adu. Silver ndi yachinayi mu Premiership ndi mapoint 18 pamene Karonga ili pa namba 13 ndi mapoint 9. Masewero ena opatsa chidwi ndi pakati pa Mighty Wanderers ndi Civil Service United pa bola Silver mu mzinda wa Lilongwe loweruka. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisasiyane na insomero yake mitengo yachimanga pa msika mdziko muno yakhala ikutsika pakatipa chinthu chimene chakhumudwitsa ena mwa alimi. Amalawi ena akuoneka kuti sakukhutirabe ndi mmene zikuyendera zinthu mdziko muno pa nkhani ya zachuma. Nkhani za masewero ena mwa matimu amene adakumana mu mpikisano wa Airtel Top 8 kumathero a sabata yangothayi akumananso koma mu ligi ya FDH Bank. Munali ndine Yankho Seunda.